Le prince grenouille. Il était une fois un roi qui avait pour fille la plus jolie des petites princesses. Il l'aimait tant qu'il la gâtait beaucoup. Mais la princesse ne s'intéressait guère à tous ces jouets somptueux, car elle ne jouait qu'avec sa petite balle en or. Du matin au soir, elle la lançait dans les cours du palais, elle la faisait tournoyer en l'air, sauter dans sa main, et ce jeu suffisait à la rendre heureuse. Un jour, elle s'amusait dans la forêt près du château à lancer sa balle de plus en plus loin, si loin que celle-ci rebondit soudain contre le tronc d'un arbre, puis roula jusqu'à la mare où elle coula à pic. La princesse était désespérée. Elle se mit à pleurer et à se lamenter. Hélas, ma petite balle, ma chère petite balle, je donnerais n'importe quoi pour la retrouver. Mais comment faire? Je ne la vois même plus. Une drôle de voix éraillée se fit alors entendre. Que t'arrive-t-il, petite princesse? Pourquoi pleures-tu ainsi? Tu as l'air si triste. Je peux peut-être t'aider? La petite princesse, fort surprise, leva la tête. Devant elle se tenait une grosse grenouille verte, une grenouille qui parlait. Mais la princesse était si triste qu'elle n'y fit pas vraiment attention et elle se remit à pleurer. « Hélas, tu ne peux pas m'aider. J'ai perdu ma petite balle en or. Elle est tombée dans la mare. Jamais je ne m'en consolerai. Je l'aimais tant. » « Je peux peut-être t'aider ?» coassa la grosse grenouille. « Si tu acceptes de me prendre pour compagne, de me laisser m'asseoir à ton côté, manger dans ton assiette en or et dormir sur ton oreiller, oui, si tu me promets tout cela, je plongerai au fond de la mare et je te rapporterai ta balle. » La princesse retrouva alors son sourire et dit « Je te le promets, chère grenouille, je te promets tout ce que tu veux, mais va vite chercher ma balle. »« N'oublie pas, tu as promis. » reprit la grenouille. « Oui, oui, je sais, je te l'ai promis, je jouerai avec toi. Et maintenant, dépêche-toi, sinon ma balle va s'enfoncer dans la vase. » La grenouille plongea et réapparut peu de temps après à la surface avec la balle en or. Toute heureuse, la princesse l'attrapa et, oubliant sa promesse, partit en courant vers le château. « Hé, attends-moi » s'écria la grenouille. « N'oublie pas, tu avais promis de m'emmener. » Mais la princesse était déjà loin. Elle avait complètement oublié la grenouille et elle courait pour ne pas être en retard pour le dîner. Elle arriva toute haletante et s'assit auprès de son père. On venait d'apporter le dessert lorsqu'on entendit un flip-flop, flip-flop. Et la grenouille pénétra en sautillant dans la salle à manger. D'un bond, elle sauta sur la table juste devant l'assiette de la petite princesse. « Pourquoi ne m'as-tu pas attendue ?» demanda la grenouille. « As-tu oublié ta promesse ?» Le roi, fort surpris, demanda à sa fille de lui expliquer ce dont il s'agissait. « C'est une vilaine grenouille, » dit la princesse, « à qui j'ai promis de la laisser manger dans mon assiette si elle me rendait ma petite balle en or qui était tombée dans la mare. »« Dans ce cas, tu dois tenir parole, » dit le roi. « Laisse-la manger dans ton assiette. » La princesse rougit, mais elle obéit. La grenouille mangea avec appétit, mais la princesse ne toucha plus à son assiette. Quand le repas prit fin, elle se leva avec soulagement, mais la grenouille s'écria aussitôt « Attends-moi, tu m'as aussi promis de me laisser dormir sur ton oreiller. » La princesse regarda son père avec désespoir, mais il se mit en colère. « Tu n'avais qu'à réfléchir avant de promettre n'importe quoi. Maintenant, tu dois tenir parole. » La petite princesse eut beau éclater en sanglots, protester, supplier, rien n'y fit. Le roi, son père, lui ordonna d'emmener la grenouille dans sa chambre. Elle saisit la grenouille du bout des doigts, la porta dans sa chambre et la posa sur un canapé.
Puis, sans même lui dire bonsoir, elle se coucha. Immédiatement, la petite voix éraillée se fit à nouveau entendre. « Mais tu m'avais promis que je dormirais sur ton oreiller, pas sur un canapé. » « Ah, pas question, répondit la princesse. Je suis déjà trop bonne de t'avoir amenée jusque-là. Maintenant, laisse-moi dormir. Tu me trouves vraiment si laide, reprit la grenouille avec une petite voix triste. Tu sais, je suis verte et humide, mais je ne suis pas sale. Permets-moi de dormir sur ton oreiller, je t'en prie. Je vois que tu ne me laisseras pas dormir en paix si je ne cède pas, soupira la princesse. Allons, viens, mais ne t'approche pas de moi. La grenouille sauta aussitôt sur l'oreiller. Elle se tint silencieuse un instant, puis elle reprit. Maintenant, s'il te plaît, embrasse-moi. Jamais, répondit la princesse. Tu m'avais promis de me prendre pour compagne. Pas question, cria la princesse. Après, je te laisserai en paix, ajouta la grenouille. Tu ne me demanderas plus rien? Plus rien qui te soit désagréable, affirma la grenouille. Alors la princesse surmonta son dégoût. Elle ferma les yeux aussi fort qu'elle put et elle embrassa la grenouille rapidement. Elle entendit alors « Merci beaucoup. Vous pouvez ouvrir les yeux maintenant. » Ce n'était plus la voix éraillée de la grenouille, mais une voix douce et grave. À la place de la grenouille se tenait un beau jeune homme qui la regardait en souriant. Qui êtes-vous? balbutia-t-elle. Je suis un prince. Une sorcière m'a jeté un sort il y a très longtemps. J'ai été transformée en grenouille. Et seul un baiser pouvait me délivrer. Vous m'avez sauvée. Puis-je vous demander une dernière chose? Voulez-vous m'épouser? La princesse accepta avec joie, et le roi son père fut bien soulagé de ne pas avoir une grenouille pour gendre. Les mariés partirent habiter dans le royaume du prince, et ils y vécurent très heureux. Ils ne firent jamais de mal à une grenouille, et la princesse ne promit jamais plus rien sans réfléchir.